media tahu semua, tapi joto media channel ni bising tu joto naik thang na, lagi punya nak capai cepat tingkat tahan betul, sampai maruah. Kami bagian dari sini, mandai hati wo kaisa sini, oje panda, abang kacang kebun sejawiya, kamu keba, ceng himbo to khaiman bising tu. Sini sikla pan, sing tabuk, sini buba grano, sing logiri jango, tai, oba hikino reli lebih sintai, sing je sini je naharmu, sini grata tibralen, apuno sing, tapi sini jordar kainai, kumuna ni bagai, sing tinong mahike himbo to kainai ni bagai, mawon sulakya, tai sing kanaka, jagawo tini, sini tirpra hastini, koroksa sing kerjek, belai ke sini to pano orai kaimani logo. Tini wo hanya hai, je parti nak keceng di prasar nabi puno di depan kaham kaya. National Party jara kai dong nai, jara Simon dong nai bondo Simon, tini amo hai parti wo tini join Simon uklogo. Tini bisnis klien nai di prasar no, je agi sani thimani NRC jaga khaba, joto di prasar no piok no ni bagai, je Bangladeshi bube kini nai, atau din borok slogan doi thimani, tini borok abor no bebek pokoi nai. Ni jenis harthoni bagai borok kaisa National Party o thangmani biruddhe sini borirok sini bukuk song belai kha abono hak kamjaka aba hikeno bono tinio mandai hatio khainani khanamani bisingtei sini bukuk song belai khe borok abono bosina harmaliya sini tongko song borok bosina harmaliya aboni bagai tinio aro jara hati khaine borok tinio aba hikeno sini je bukuk juk patol punya jamaatiani biruddhe borok tini flag kosong punugai ono chung bubek ni lanya ni bagai sini bukuk chung logi saman bising dikhe sini oje tini rally khamen bising dikhe je sini bukuk jukno chung konglai sini prasar no oro kore khaimani abu jati bosaya khlekya aboni jawab marnai aba hega sing tini oro rally bising tei chung khamen bukuk